Aurora Nova on arendus, mis asub imelises looduskaunis piirkonnas. See on Haabersti linnaosa ja tegelikult on ta selline, me ise nimetame teda linn, aga sellises mõnusas hubases õhkkonnas, kus ei ole maja majas kinni. Nii et tegelikult sul on siin mõnusalt päikest, sul on ruumi, sul on õhku, sul on kus jalutada, sul on nii, et sul on ruumi. Et selline kohati endalgi siin olles tekib tunne, et ma oleks just kui, noh, ma ei ole linnas, et selline mõnus hubane on siin. Aurora Nova on praegu veel ehitamisel ja koosneb kolmest majast, kuhu müüakse juba kortereid. Et esimesed korterid anname me inimestele üle siis juba siin suvel. Nii et vaikselt saab hakata juba nii-öelda sisse kolima suve lõpus ja siis oledki jõuluks, oled ilusti oma uhkes uues kodus. Samas kõrval asub aga sama arendaja eelmine projekt, Aurora Park, kust leiab ka näidiskorteri, mis annab aimu peagi valmimatest kodudest. Kui suured korterid uutesse majadesse tulevad? Me räägime ruutmeetriliselt siis sellistest natukene üle 40 ruudu ja tegelikult meil on olemas täitsa ka selliseid 5-6 toalisi, mis on siis juba kõvasti üle 100 ruutmeetri. Et nad väga varieeruvad, mis tähendab seda, et tegelikult igal ühele leidub kindlasti midagi. Uutes majades kuulub iga korteri juurde vähemalt üks rõdu ja ka piirkonna suurimad aknad on just Aurora Nova kodudel. Põnevaid uusi lahendusi on aga veelgi. Näiteks tuleb sinna ka nii nimetatud lemmiklooma pesula. Ehk et õues on siis olemas selline võimalus, et sa saad oma koera seal juba üle lasta veega. Te pead teda kuskile tuppa tassima ja sealt veel vannituppa ja siis pool koridori on seda pori ja soppa täis. Sellised lisavõimalused on ka meil olemas. Ja nagu Endover kinnisvarale kohale, siis oleme me teinud ka suurepärased foieed, et oleks mõnus oodata oma sõpru. Et see on selline lisaväärtus, mis meie ühestki arendusest ei puudu. Uutes peagi valmimates majades on autode parkimine nii maa all kui ka majade ümber. Ka ei puudu loomulikult iga perekonna jaoks olulised panipaigad ja hooldusruumid. 30. aprillil kella 2-4 on siis siin samas näidiskorteris kliendipäev planeeritud. Et siis me oleme müügijuhtidega siin koha peal olemas ja vastame kõikidele küsimustele, aitame ja näitame, mis iganes. Noh, mis muidugi ei tähenda seda, et ei ole võimalik võtta seda telefonitoru või kirjutada e-mail ja leppida eraldi endale sobiva aeg kokkuvaatamiseks.